Mulayi uli khumbona nabele nga engushesakho nanduwe nayo esubile nta wele wabele nga akhutilisa ate uli ni buwangafu bwositsana tawe na buwanga ba ninabwo ah shindu nga shalobele oshirurayo nga shafuchilisile washikholakho hey, why do you worry when you have a solution? Washitegere, why do you worry when you have a solution for what is worrying you? Eh? Why do you worry when you know very well you don't have a solution? Something is worrying you, wamala wiyembelela and you know very well you don't have a solution. So don't worry for something you don't have a solution for, and don't worry for something you have a solution for. So hesubile ndi olumulayi mubonde wa Mukhotso Files balebe ndi khukananya munjetekho nama khubanga ifuna shirebo khwamesi. One of my friends umuchelema wandebakho wanoma ari ali mudayilema, ari ali ni babandu babili bositsana bamukwana, ela they seem to be serious. Baba basetsa babili bano, mutwela ali is well off, mutwela is very well off, ali motokha ye wayikholela wayombekhela mungo mwe, ali ni khalimo khewe, afuna kamapesa kamakalikho busa. Kwigamba khunyala khwaloma khuri ali ni busobozi bwokhwibesawo nga musale wase yulukana ali mubukhwale wala khubonabonakho tawe, because the guy is really well off. Ate so nga uwekhabili umukwana bari guy lusonjogo wamala khusoma, but ne wayima chimilimo ela echibonekha ta. Kwegamba guy ashikhupisa tsimbi, you get, yakalila kameno ashitegelele ngembusi, yakalila tsing'umbo tsibusa nga okhali ni bikalabo ta. So imbela nga nochimanyile, babandu baloma bari when you're poor, you're humble. So baloma bari abandu most humble people, era paka onatya ori ali ha background hali humble. So babandu babama mufamily lukanange tsinyala bulayi tawe, babalanga bari humble people from humble families. Ari umulebe wefwe yuno ali humble nenga akana musale wase yuno wengana. So musale wase wengana wandeba ari inzie nali we wanoma ari singa oba mungato sase wanditsile na namusetsa shi. So se namuadvisinga khusinzila khukhumanya khwase khutini mumasaba nawe aba nukhwowo, namuloma endi aa ndi nutsye numufubukha yuno uli uli busa lukana mutsye mutandike khubanga mwiyombekha mbola mbola, nawe obone bulumi buli mukhukhola shina mukhurakikha eshindu, wamala waba patient khushigumikiriza onyalise khubanga oshifunamo. So nabange mukhupilisa endi ani khukuma alondelele chimitendera chimitufu chesi khunyala khwaloma khuri abe nga yitsililisa. So nawe onyala wakhuwa eshibaso showo shesi wambasa ori anyala wabanga nakhola wanyala.